Þingflokkur Sjálfstæðisflokksins hefur verið boðaður til fundar á morgun til að ræða mögulegt framboð Katrínar Jakobsdóttur til embættis forseta Íslands. Margt bendir til að hún fari fram en sjálf hefur hún hvorki sagt af eða á. 12 ára barn lést og 2 önnur særðust í skotárás í skóla rétt utan við Helsinki í Finnlandi í morgun. Jafnaldri þeirra grunaður mótæðið. Við verðum bara að gjöra svo vel að reyna að koma okkur einhvern veginn áfram, segir skipstjóri á fyrsta togaranum sem landar í Grindavík í rúma 5 mánuði. Aðgerðastjórn almannavarna var virkið á Norðurlandi í dag þegar snjóflóð féll nærri Dalvík. Vegagerðinni tókst loks að aflétta langri innilokun Seyðfirðinga en djúp snjógöng eru á Fjarðarheiði. Aðeins 8 skóviðgerðarstofur eru starfandi á Íslandi og léleg nýliðun í faginu veldur skósmiðum áhyggjum. 2 hafa lokið sveinspróf í iðninni á síðustu 10 árum. Komið sæl. Margt bendir til þess að Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra bjóði sig fram til embættis forseta Íslands og hún tilkynni jafnvel framboðið fyrr en seinna. Hildur Sverrisdóttir þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins hefur boðað til þingflokksfundar á morgun vegna mögulegs framboðs Katrínar Jakobsdóttur forsætisráðherra og hefur það gefið orðróm framboð Katrínar býr undir báða vængi. Afar sterkur orðrómur hefur verið framboð Katrínar allt frá nýársdegi. Sjálf hefur hún hvorki sagt af né á framboð. Já, herra forseti, ég hef ekki leitt hugann að slíku framboði en það eru ærin verkefni í forsætisráðuneytinu. Sagt hefur verið frá því í fréttum að næstu alþingiskosningar gætu farið fram vorið 2025 og sé svo, þá ekki nema rétt rúmt ár eftir að kjörtímabilinu. Staða Katrínar snúin fari hún fram því þá mun hún sennilega segja af sér þingmennsku og þá vakna spurningar framhaldslíf ríkisstjórnarinnar. Tekur formaður Framsóknarflokksins við sem forsætisráðherra þar til boðað verður til alþingiskosninga, jafnvel í haust. Eða tekur við eitthvert annað útspil. Ekki gott að segja til það nú. Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands, sagði þjóðinni frá því í ávarpi á nýársdag að hann ætlaði ekki að sækjast eftir endurkjöri, 8 ár væri orðið gott sem forseti Íslands. Framboðsfrestur rennur út 27. apríl og forsetakosningar verða laugardaginn 1. júní. 60 manns munu vera að safna meðmælendum. Þau sem nú þegar hafa tilkynnt framboð til forseta eru Arnar Þór Jónsson, Ástór Magnússon, Baldur Þórhallsson, Guðni Þór Þrándarson, Halla Tómasdóttir, Helga Þórisdóttir og Sigríður Hrund Pétursdóttir. Jón Gnarr, fyrrverandi borgarstjóri, ætlar að tilkynna í myndbandi á samfélagsmiðlum klukkan 8 í kvöld hvort hann býður sig fram eða ekki og þá hefur Halla Hrund Logadóttir orkumálastjóri sagt að hún sé að hugsa málið og það gera reyndar fleiri. 12 ára barn lést og 2 önnur særðust alvarlega í skotárás í skóla í Finnlandi í morgun. Samnemandi þeirra grunaður árásina. Bæði fórnarlömb og gerandi eru í 12 ára bekk. Sá grunaði hóf skotrið í þessum skóla í Vanta, borg rétt norður af Helsinki, klukkan rétt ríflega 9 í morgun. Viðbragðsaðilar voru fljótir á vettvang og fundu eitt fórnarlamb árásarinnar látið og 2 önnur börn þungt haldin. Sá grunaði flúði á hlaupum en lögregla fann viðkomandi skömmu síðar. Barnið undir sakhæfisaldri og situr því ekki í gæsluvarhaldi heldur á viðeigandi stofnun. Siitä mistä piti tulla tavallinen koulupäivä, tuli jotain aivan muuta. Ja kyseessä on suuri tragedia. Yksi 12-vuotias lapsi ei tule koskaan enää tulemaan kotiin koulusta. Sá grunaði notaði skammbyssu við árásina sem í eigu skyldmennis hans. Mannskæðar skotárásir hafa áður verið gerðar í Finnlandi. Árið 2007 voru 9 drepnir í menntaskóla í Suður Finnlandi og árið síðar voru 10 drepnir í skóla í Suðvestur Finnlandi. On aivan selvää, että aivan liian moni nuori, jopa joka kolmas, on kokenut jossain vaiheessa mielenterveyden kanssa ongelmia. Meidän täytyy pystyä varhaisemmin puuttumaan näihin asioihin. Alþýðusambandi hvetur stjórnvöld til að eyða sem fyrst þeirri óvissu sem ríkir stöðu þolenda í stóra mansalsmálinu sem kom upp fyrir 4 vikum. Skýrslur hafa verið teknar af sumum þeirra fyrir dómi á ótta við að þeir breyti vitnisburði sínum.
Fólkið sem greiddi mansals hring Davíðs Viðarssonar áður Kvangs Les fúlgur fjár fyrir að koma hingað á svokölluðu sérfræðingsleiði og vinna virðist allt hafa gert það með það sama að augnamiði, að öðlast varanlegt dvalarleyfi að fjórum árum liðnum og geta þá hætt störfum fyrir Davíð, fá fjölskyldusameiningu og setjast hér að. Nú, þegar starfsemin hefur verið upprætt, fólkið í flókinni stöðu. Fái það ekki aðra vinnu á sama sérfræðingsleifinu sem getur verið erfitt, eru upprunaleg áform þess í uppnámi. Það fær að vera hér áfram sinn á svokölluðu umþóttunarleifi, en sútvöl telur ekki upp í árin fjögur sem þarf til að fá varanlega leifið. Þolendurnir tæplega 40 talsins hafa fengið aðstoð hjá Alþýðusambandi Íslands og sótt þar reglulega fundi. ASÍ hefur undanfarið þrýst á félagsmála og dómsmálaráðuneytin að skýra stöðu fólksins sem fyrst og veita þeim einhvers konar varanlegt dvalarleyfi, enda rúmist það innan gildandi lagarama. Ég vona bara og ég trúi eiginlega ekki öðrun að stjórnvöld finni hér leið til þess að hjálpa þeim að setjast hér að og vera bara þessir dyggu vinnandi borgarar sem þau svo augljóslega vilja vera. Halldór segir að staða fólksins sé misjöfn en yfirleitt ágætt og nokkrir séu komnir með vinnu. En vissulega það svo að svona hver dagur og hver vika sem kannski hérna, að einhver leiti uppi eitthvað óvissástand er auðvitað neikvætt fyrir hérna, stöðu málsins og bara líka fyrir sálalíf fólksins sem er að komast úr mjög erfiðum aðstæðum og að reyna að byggja sig upp á ný. Þannig að við höfum reynt að halda því að stjórnvöldum að vinna hratt og vel. Innan lögreglunar og víðar eru uppi áhyggjur af því að ef ekki verður greitt úr stöðu þessa fólks gæti það hætt við að bera vitni gegn Davíð eða jafnvel farið úr landi og að þetta gæti einnig fælt þolendur í öðrum málum í framtíðinni frá því að aðstoða við að upplýsa þau. Meðal annars af þessum sökum hefur lögregla samkvæmt upplýsingum fréttastofu þegar látið taka skýrslu af sumum þolendana fyrir dómi sem óvenjulegt þegar mál eru enn á rannsóknarstigi en hefur meira vægi en venjuleg lögreglu yfirheyrsla. Ekki þó vitað til þess að neinn þolendana hafi enn farið af landi brott. Togari landaði í Grindavík í morgun í fyrsta sinn síðan 24. október. Skipstjórinn segist hafa komist við þegar hann sigldi inn höfnina. Oft sjór úfinn í innsiglingunni í Grindavík en í morgun viðraði vel til innsiglingar, sléttur sjór og bjart. Tómas Þorvaldsson, frystitogari Þorbjarnar í Grindavík, var að koma inn til Lundunar. Eftir tæplega fjórar vikur á miðunum var aflinn 500 tonn af frystum afurðum. Aflaverðmæti slagar í 300 milljónir króna. Skipstjórinn segir margar tilfinningar hafa bærst innra með sér þegar hann sigldi síðasta spölin. Maður fikk alveg ríkjöfun, en frábært að koma, bara alveg frábært að koma. Sigurður sem verið hefur til sjós í 35 ár segir að best værið að landa alltaf í Grindavík, enda sé lífæð bæjarins beintengt sjónum og höfninni. Jarðhræringar setji þó sitt mark á allar fyrirætlanir. Við verðum einhvern veginn að fikra okkur áfram og sem að hefur marg komið fram núna að hérna hafnarsæðið er okkar lífæð, það er bara svo þess. Við verðum bara að gjöra svo að reyna einhvern veginn að koma okkur áfram og reyna að lifa einhvern veginn með þessu eins og hægt er. Stemt er að því að Tómas fari aftur á miðin annað kvöld en hvar verður landa næst? Alltaf stefnum að því að koma hingað. Það búið að vera reyna að koma hérna. Hrafn Sveinbjarnarsson átti að landa síðast en svo þá við hófst gosið og þannig að við stefnum alltaf að landa hér. Sjö starfsmenn alþjóðlegra hjálparsamtaka voru drepnir í loftárás Ísraels hers á Gaza í nótt. Forsætisráðherra Ísrael segir árásuna hafi verið óvíleg verk og heitir því hún verði rannsökuð. Þetta það sem eftir á flaki bíls World Central Kitchen sem ráðust þar á. Gatið í þakinu sýnir hvar eldflögin lenti. Bæði bíllinn og starfsmenn samtakana voru kirfilega merkt, en samt voru sjö drepnir, þrír Bretar, Ástrali, Pólveri, Palestínumaður og einn með bandarist og kanadísk ríkisfang. לצערנו ביממה האחרונה היה מקרה טרגי של פגיעה לא מכוונת של כוחותינו באנשים חפים מפשע ברצועת עזה. זה קורה במלחמה, אנחנו בודקים את זה עד תום, עומדים בקשר עם הממשלות ונעשה הכל כדי שהדבר הזה לא ישנה שוב. Árásin hefur verið fordæmd heim allan en það sinna World Central Kitchen mikilvægu starfi á Gaza að koma mat til bágstaddra. Fyrir skemmstu sigldu samtökin með 100 tonna af hjálpargögnum frá Kýpur til Gaza. Samtökin hættu tímabundi starfsemi sinni á Gaza í dag. Starfsfólk fylgdist með þegar lík samstarfsfélaga voru flutt í líkhúsið. Stofnandi samtakana Jose Andres segir að Ísrael verði að hætta að nota hungur sem vopna á Gaza.
Oddur, átökin og Gaza halda áfram að breiðast út Miðausturlönd. Já, og svona helst í fréttum undanfarna dag og vikur hefur verið Sýrland. Ísrael hefur verið að gera árásir á Sýrland eins og við sjáum á þessu korti best. Það hefur verið að gera árásir á til dæmis birðastöðvar og innviði Hezbollah samtakana í Sýrlandi sem að Ég reyndar eru líbönsk samtök, þetta allt frekar flókins viðsmynd. Ísrael hefur sömulegis verið að gera árásir á írönsk skotmörk í Sýrlandi og það gerist í gær þegar Ísrael sér gerði árás á sendi herra bústað, íranska sendi herrans í Damaskus í Sýrlandi með þeim afleiðingum að sýrlenskir borgarar létust og nokkrir íranskir hermenn og svona kannski það sem meira tveir háttsettir íranskir hershöfðingar létust sömulegis. Og þetta eru stór fréttir ekki satt? Jú, þetta eru svolítið alvarlega vendingar og kannski það er alvarlegustu sem að við höfum séð síðan að stríði braust út á Gaza 7. oktober. Mm-hmm. Það hefur löngu verið sagt að Ísraelar og Íranir eigi svona í köldu stríði og svona árásir geta mjög vel kynnt undir því kalda stríði. Íranir eru síðan þekktir fyrir að beita árásum gegn Ísrael sem mótvægisaðgerðum við svona ógn í gegnum þá vígahópa sem að Íranir styðja þá með óbeinum hætti. En eins og Magnús Þorkell Bernarsson, prófessor í Miðausturlandafræðum, bendir á að þá gæti komið til þess að Íranir fari bara hreinlega að beita eigin árásum með beinum hætti, þá ekki í gegnum þessa vígahópa og það sannarlega yrði mjög alvarleg stigmögnun. Árásin hefur vakið hörð viðbrögð víða. Mótmælt var á götum Teheran, höfuðborgar Íran í dag. Forseti landsins Ebrahim Raisi heitir hefndum og erkiklerkurinn Ali Khamenei segir að Ísraelar muni sjá eftir þessari árás. Árásin er enn eitt dæmið hvernig stríðið á Gaza hefur breiðst út Miðausturlönd. Jafnvel alvarlegasta dæmið til þessa. Allavega stjórnvöld í Íran og fjölmiðlarnir þar tala sem ákveðsum kaflaskipti. Þannig þetta er mjög áhyggjuefni að það sé vera auka en spennuna en frekar sem er töluvert fyrir. Íranir eru vanir að bregðast við í gegnum vígahópa sem þeir styðja, hvort sem í Sýrlandi, Jemen, Líbanon eða annars staðar. Enn óvíst hvað þyrfti til að Íranir bregðist sjálfur við. Það gæti haft alvarlegar afleiðingar í för með sér. Þannig núna það spurning hvort þetta kalda stríði sem hefur verið svona tiltölulega takmarkað fram að þessu, hvort það sé núna stigmagnast enn frekar og hvort þetta þá breytist í venjulegt stríð. Forstjóri Vinnumálastofnunar segir að Múlalundur sé alltof dýr í rekstri og ekki forsvaranlegt að halda rekstrinum áfram í núverandi mynd. Ágætlega gangi að finna ný störf fyrir starfsfólk á hinum almenna vinnumarkaði. Þessi rekstur hefur verið til skoðunar í nokkur ár og helsta ástæðan er svo að úrræðið er bara mjög dýrt og framleiðslan hún aflar ekki næra tekna til þess að þetta sé verjandi. Það þarf það mikinn stuðning. Vinnumálastofnun aðstoðar nú starfsfólk á Múlalundi, vinnustofu fyrir fólk með skerta starfsgetu við að finna sér ný störf. Því hefur verið gert að halda út á hinn almenna vinnumarkað. Áætlað er að ríkið hætti fjárveitingum til Múlalundar í óbreyttri mynd og að breytingar verði á rekstrinum, þó óljóst sé hvert framhald hans verði. Ríkið gefur sér út árið til að finna fólkinu ný störf. Bæði starfsfólk og aðstandendur þess hafa sagst vera áhyggjufullir og sorgmættir yfir stöðunni. Sumir segjast ekki treysta sér út á hinn almenna vinnumarkað og meðan aðrir þurfi lengri tíma á Múlalundi. Átti þetta að standa undir sér? Átti þetta ekki vera staður til þess að skapa störf? Jú, þetta var uppalega hugsa sem hæfingastaður. Þannig að fólk með skellta starfsgetu færi þann inn, yrði þjálfað upp og færi síðan út á vinnumarkað. Það var hugsunin. En staðan er svo að fólk hefur bara daga þarna uppi. Vinnan á Múlalundi er launuð. Unnur segir einstaklingsbundin úrræði í boði fyrir þá sem treysta sér ekki út á hinn almenna vinnumarkað. Þá bara fer einstaklingurinn og hann er metin, hvar er styrkleikarnir liggja, hver er áhugasviðið, hvað vill hann gera og við bara útvegum úrræði í samræmi við það. En þá er ekki endilega launað úrræði, það þarf ekki að vera. Og hvers vegna ekki? Það því það ef þú vinnur náttúrulega, við erum að tala launustörf og ef fólk treysti sér ekki þau, þá fara náttúrulega ekki laun. En það hafa náttúrulega þessir einstaklingar njóta örorku bóta. Hún segir að ríkið hafi veitt alltaf 140 milljónum til Múlalundar á síðasta ári. Og það er þetta aðstoð ansi marga inn á vinnumarkaðin fyrir þá peninga. Unnur segir að ágætlega gangi að finna fólkinu störf.
Samkvæmt vinnusamningi öryrkja greiðir ríkið 75% af launum fólks á almennum vinnumarkaði fyrstu tvö árin í starfi. Þar og svo er svona hugsunin að þetta stiglækkandi eftir því sem við komum að þetta fer fram í starfi. Aðgerðastjórn almannavarna var virkið í dag þegar talið var að fólk hefði orðið undir snjóflóði í Böggvistaðadal ofan Dalvíkur. Fannfergi er norðanlands og mikil snjóflóðahætta. Klukkan 1 barst lögreglunni tilkynning snjóflóð í Böggvistaðadal sem er norðvestan við skíðasvæði Dalvíkinga. Tilkynnt 8 menn á sleðum og 4 af þeim hefðu lent í snjóflóði. Þannig að tilkynningin var nokkuð alvarleg fyrir fengum hana. Þá var samhæfingamiðstöð og hópslysa áætlun virkjuð sem þýtti að hátt í 100 viðbragðsaðilar voru ræstir út með tæki og tól til snjóflóðabjörgunar og þyrla Landhelgisgæslunar var send af stað frá Reykjavík. Viðbragðið var þó fljótt afturkallað. Eftir athugun með björgunarsveitarmönnum og á sleðum og drónahópa að það er engin í flóðinu. Þannig að þeir velslega menn sem voru tilkynnt þeir keyrðu bara í burtu og svo var einhver skíðahópur sem var þarna á svæðinu líka og það amaði ekki að neinum þar. Lögregla náði fljótt sambandi við hópana 2 sem taldir voru í hættu en vélsleða fólk er talið hafa hrint flóðinu af stað. Ofanflóðavakt veðurstofunar telur hættu á fleiri ofanflóðum, einkum á norðanverðum Vestfjörðum, Tröllaskaga við Eyjafjörð og á Austfjörðum. Flóð hafa fallið á öllum þessum stöðum undanfarna 2 daga. Formaður björgunarsveitarinnar Dalvíkur biðlar til fólks að fara varlega þegar það heldur til fjalla. Útköllum fari fjölgandi og oftar verði alvarleg slys. Já, þetta er að verða mikið og næstu bara ómikið og galið. Það er mjög mikið að ferðamönnum hérna. Það eru þeir sem lenda oftast í slysunum. Eins og sjá má á myndum frá viðbragðsaðilum frá í dag var talsvert af fólki á ferðinni skammt frá staðnum þar sem snjóflóðið fjall og þar hafa áður fallið stór snjóflóð. Hver eru svona tilmæli til fólk sem vill vera á ferðinni? Það er alltaf bara að sjálfsögðu fara varlega og vera vel búin. Varandi snjóflóð, íla og stangir, skóflur og láta vita af sér og vera kannski ekki þvælast í hennar hættulegum brekkum. Vegagerðinni tókst í dag að aflétta innilokun Seyðfirðinga sem hafði staðið alla páskana vegna óveðurs og Fjarðarheiði. Hjúkrunarfræðingur á staðnum segist fegin að engin alvarlegar slys eða veikindi hafi komið upp á meðan bæjarbúar voru innilokaðir. Fjallvegurinn Fjarðarheiði til Seyðisfjarðar er í 600 metra hæð og fólk þarf að aka 10 km leið uppi á háheiðinni. Vegurinn lokaðist á föstudaginn langa en í gærkvöld tókst vegagerðinni og björgunarsveitinni Ísólfi að fylgja 95 bílum yfir heiðina áður en hún lokaðist aftur. Eftir hádegi í dag tókst svo að opna heiðina enda hafði veðrið gengið niður. Þar eru nú löng snjógöng og sumstaðar nokkuð djúp. Já, snjógöngin hér á Fjarðarheiði eru sennilega 3 metra há þar sem þau eru hæst. Þetta skapar erfiðar aðstæður fyrir mokstursmenn. Því ekki er hægt að nota ruðningsbíla heldur þarf að blása snjónum í burtu og það tekur talsverðan tíma. Norræna kom til Seyðisfjarðar í morgun með vel yfir 400 farþega og fjölda ökutækja. Rútur leggja ekki á heiðina nema færi sér gott og þurftu ferðalangar því að bíða á Seyðisfirði og skoða það sem þar er að finna. Seyðfirðingar hafa ekki miklar áhyggjur þó það verði mjólkurlaust í búðinni. Þeir hafa meiri áhyggjur af slysum eða veikindum í langri innilokun. Halla hjúkrunarfræðingur var á vakt páskahelgina. Og það er náttúrulega að maður er rosa þakklátur fyrir það að það kom ekki neinn ekkert svona stórt upp á, engin stór slys eða veikindi, af því að það er ekkert grín að komast yfir heiðina. Við náttúrulega erum hérna með sjúkrabíl en það þyrfti þá náttúrulega, það er ekki mókstustæki hérna megin, þannig að það hefði þá þurft að koma á móti, þyrlan er einhverja klukktíma á leiðinni hingað ef eitthvað gerist, þannig að við þurfum göng. Talsvert hefur snjóað á heiðinni og mokstursstækin keppast við að víkka út snjógöngin sem eru einbreið á köflum. Það var bjart og fallegt og stillt veður núna en það þarf að lítið að gera til þess að það verði ófært aftur því að meðan þessi göng eru, snjógöngin eru á heiðinni að þá lokast bara nú leiðni leið og eitthvað hreyfir vind. Þá bara verður svo blint og þá sér engin neitt og þetta er ekki búið þó að sé búið að opna heiðina núna. Aðeins 2 hafa lokið sveinsprófi í skósmíði á síðustu 10 árum. Skósmíðir hafa áhyggjur af lítilli nýliðun í iðngreininni. Í dag er þetta þannig að við myndum kannski flokkum svona svolítið eins og fornmunir.
Jón Gestur byrjaði að læra skósmiði árið 1989 og hefur verið með stofu í Hafnarfirði síðan 2006. Hann segir að margt hafi breyst í faginu síðan hann byrjaði, en eitt hefur ekki breyst í langa tíma. Og eins og viðtal hérna frammi sem ég með á vegnum frammi búð sem var tekið við langafa með 1973, það sem yfirskriftin er nú eitthvað enginn læra þetta lengur. Og það dálítið málið enn í dag. Jón Gestur í sveinsprófsnefnd í skósmiði. Hann segir að síðustu 10 árum hafi aðeins 2 lokið sveinsprófi í iðninni. Annar þeirra Daníel Magnússon sem rekur skóverkstæði í miðborginni. Áður en ég útskrifast, það voru 10 ár síðan síðasti maður útskrifast úr skósmiði. Veistu hvernig það hefur verið eftir? Já, það einn maður sem útskrifast núna 2023. Með sveinsprófi í skósmiði. Ná, það ekki mikil nýliðun í fæinu? Nei, ekki mikil nýliðun, ekki mikil endurnýjun, ekki mikið að gerast. Í dag reiknast mér til að landinu séu 8 stofur starfræktar, landinu öllu og 10 skósmiðir að störfum. Nóg sé að gera hjá þeim sem starfi í fæinu hér á landi, en þó hafa skóarar áhyggjur af framtíð greinarinnar. Það er engin endurnýjun í fæi, þá hérna, verðum við svolítið áhyggjur fyrir. Sérðu fram á að geta verið lengi í þessu? Ég hugsa það eins og málin standa núna, en maður veit aldrei hvað framtíðin ber skauti sér. En ef staðan helst óbreytt, þá hérna hugsa maður að vera inn áfram. Ef maður finnir skósmiða þá ætti maður að halda í hann, því að hann getur orðið verðmætur eftir bara nokkur ár. Og þá ætlum við að sjá hvað í kastljósi kvöldsins. Við ætlum að ræða við Lilju Tök Alfreðsdóttur menningar og viðskiptaráðherra tillögur hennar að stórauka listamannalaun. Þær hafa verið gagnrýndar fyrir að vera þensluhvetjandi og við ræðum það og reyndar ýmislegt fleira við Lilju á eftir. Við ræðum einnig við Patrik Atlason eða Pretty Boy Choco ferilinn, gagnrýnina, forréttindin og uppvöxtin áður en við hittum konurnar á bak við sjónvarpsþættina Squeeze. Og við ætlum að líta til veðurs. Við suðurströndinni úrkomusvæði og vesturleið sem veldur austan strekkingi syðst á landinu með úrkomu fram eftir kvöldi. Á morgun verður hins vegar hægur vindur og bjart á öllu landinu en smám saman mun þykkna upp landið vestanvert og líkur á éljum þar annað kvöld. Áfram kalt í veðri en hiti að 5 stigum við suður og vesturströndinni yfir hádaginn. En það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem verður nánar yfir veðurhorfu næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Kvennalandsliðið í fótbolta undirbýr sig nú fyrir að hefja leik í undankeppni EM. Fyrsti leikur gegn Póllandi á föstudag. Víkingar eru meistrar meistrana eftir dramatískan sigur á Val í meistrakeppni Karla í gærkvöld. Og kvennalandsliðið í handbolta mætir í heimakonum í Lúxemborg á morgun í undankeppni EM. Þær segja það skildu sigur. Og nú ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Þingflokkur Sjálfstæðisflokksins hefur verið boðaður til fundar á morgun til að ræða mögulegt framboð Katrínar Jakobsdóttur til embættis forseta Íslands. Margt bendir til að hún fari fram en sjálf hefur hún hvorki sagt af eða á. 12 ára barn lést og 2 önnur særðust í skotárás í skóla rétt utan við Helsinki í Finnlandi í morgun. Jafnaldri þeirra grunaður mótæðið. Við verðum bara að gjöra svo vel að reyna að koma okkur einhvern veginn áfram, segir skipstjóri á fyrsta togaranum sem landar í Grindavík rúma 5 mánuði. Aðgerðastjórn almannavarna var virkjuð á Norðurlandi í dag þegar snjóflóð féll nærri Dalvík. Vegagerðinni tókst loks að aflétta langri innilokun Seyðfirðinga en djúp snjógöng eru á Fjarðarheiði. Aðeins 8 skóviðgerðarstofur eru starfandi á Íslandi og léleg nýliðin í fæinu veldur skósmiðum áhyggjum. 2 hafa lokið sveinsprófi í iðninni á síðustu 10 árum. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum, veðri og svo það Kastljós. Næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjastu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið þið sæl.